ta, ană čô mơ̆ng ta. Choices. Ngu ngơ hơ̆k dŏ, tơlơi đa sĭ ia jrăng gơnam, đa lu mơ̆ anih mơ̆ lĕ, ƀơi anih slot. Anŭn ƀing ayŏng adơi ta hĭ pơčrang, tơlơi ƀuh, tơlơi pơmĭn, tơlơi kơnăl ƀuh, tơlơi ƀuh sang ta, ƀing ta anai. Located in Vietnam, in the central Vietnam. Dah lŏn čar ta mơ̆ lĕ rơngai mĕt wa. So we, with the indigenous people. Yua anŭn anai tơlơi anai ta ƀuh lu kơ ană ƀôn sang plơi pla đa lĕ ta lĕ ƀu thâo ƀu ƀơ̆ng ôh, Yuan yơh thâo ƀu ƀơ̆ng. Ta mơsĕ thâo ƀu ƀơ̆ng mơsĕ Yuan mơ̆n. Yua dah lĕ ta lĕ pô ƀu hmâo ka hmâo amĭ ama. Ƀu khua ta pô ôh, ră anai ta dŏ khua, khua Yuan dŏ kơ kơ ta. Khua Yuan, laih dơ̆ng ta dŏ hơdip hăng Yuan, Yuan ƀu thâo lăng kơ ta, ƀu yap ta sa čô mơnuih ñu ôh. Ñu yap ta lĕ jing mơnuih hlŭn, yua anŭn ta ƀu ngă sa mơta lĕ kơ ôh. Yua anŭn. Pơ čar arăng lĕ čar Mi lĕ ñu hmâo lŏn ala, ñu iâu tư bản, tui lĕ pơdah kơ ƀuh anai. Tui lĕ kiăng sĭ mlĕ, tui lĕ kiăng mdrô, Yuan ñu mơ̆ kah djăp čar kiăng nao hơdip. Ƀơi anih čar anai, găp ta anai, ƀing ta anai. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih lăng video, kơ mơi ih wa sang jơnum Charlotte. Mơ̆ng blung anai lĕ. Hmâo rup, mă mơ̆n, dăm dra, mĕt wa, khŏm tŭ mă mơ̆ sĭ nŏng mă, mơ̆ng gơ̆m tač, sĭ, kơ tơlơi đa ƀañ, đa nơ̆ng ƀơ̆ng, đa asơi, đa blung ta yơh, đa hmâo. Yua anŭn kơ. Anŭn mơi brơi ih ƀuh ră lĕ, hiư̆m pă. Ñu hmâo, săm tu ta tui anai ta kơ yơh, ƀu hmâo pô hlơi, ăl kơ pô anai. Tơdah Việt Nam lĕ anŭn, tưm săm gru ta lĕ, hiư̆m pă. Đi yơh. Yơh, anai. Kơ ta, ta dŏ čar arăng mơ̆n, tưm săm gru ta, ƀu hmâo pô hlơi, hil, kơ tưm săm gru. Tưm săm gru ta yơh. Tơdah ñu lĕ ta ƀu soh, hiư̆m pă lĕ. Čar arăng ƀu hil ôh kơ ta. Ƀu djăp čar lĕ tŭm đa Philippin, đa Ấn Độ anai, đa Myanmar anai, đa Afghan anai, lu čar. Mơ̆, čar Mi, lŏ, lŏ, slot dih. Rĭm čar kơ ƀuh, anai, anai Indian, Indian, čar Ấn Độ. Ƀơ̆ng. Yua anŭn mơ̆ wa. Anŭn tơlơi anai mơi dah brơi ih ƀuh, tơlơi hơdip čar arăng lĕ ñu pha ria, lŏn čar. Ñu pơrôh anai. Mine has some leeks in it. Yua lĕ čar ñu anai. Hey. South Korea, Hàn Quốc anai. Anai, tơlơi čar anai Hàn Quốc đa. Chữ Arabic anai. Anai mơ̆n mơ̆ wa. Sang adai pơ Charlotte lah, yang Thúy. بحطكم معنا بالجو. Čar Arab anai. Yang adai tơmăn anai Philippin anai. Wăt ñu lĕ wa, ƀing gŏp ta kuai đa đa ñu pral đơi, wăt wĭt ñu wĭt ƀu đah ñu. They look tasty. Ui. Kâo mă anai rup anai ƀu đah hăng lăng anai. Only today đấy, yang Thúy lah. Anŭn ayŏng adơi lĕ hiư̆m pă lĕ bruă ta ƀu hmâo ôh, bruă anai hmâo sĭt ôh. Kâo hmâo sĭt hiư̆m pă arăng brơi rĭm čar, čar arăng nao kơ ƀan ih čar tơlơi hơdip mơ̆ng tơña Đêga ih hiư̆m. Hiư̆m phong tục tập quán ih, tơlơi kơnă sui ñam. Ƀôdah tơlơi puai tlao, ƀôdah hiư̆m pă sum ao kơdrăp ih čut, ƀơ̆ng anai, ƀơi anai arăng pơdah anai. Čar anai ñu hmâo tơlơi phiăn anai, ƀơi ñu čem gru ñu, čem gru anai. Mơnuih hơget ñu, mơnuih ñu Đêga. Brơi ƀuh anŭn, arăng ƀuh thâo kơ anŭn ôh mơnuih Đêga anai. Anŭn kơ ñu. Hello, how you guys doing? Anai čar Liberia. Paraguay. ¿Solo están ustedes tres acá? Sí. ¿Y qué trajeron? Hola, ¿cómo estás? Esto es, And this is some little sweet. Brazil. Čar Snake. Kami kâo anai jang mơ̆n. Lŏn ala anai pơ čar Mi anai ñu hmâo Yuan Thang, anai ñu hmâo gơ̆t tơlơi. Ñu kiăng tla. Anai kiăng pơtao ñu ƀơ̆ng čah rah. Čŏk ta mơ̆n anai. Está bonita. Yuan ñu ƀuh mơnơ̆ng črê ñăm črăm kơ mă črê pê, mơ̆ng tơña ta lĕ ñu nao pơta ñu hlâo jơmă čŏm ƀâo. Leh ñu čŏm ñu bah mă črê ñu. Ƀuh hiam klă ôh ñu. Sŏ mrŭ ñu. Ñu kơ hiam ñu. Săp čar hŏn mơ̆ čar hŏn mơ̆. Čar mơ̆ lăng. Čar Ecuador. Gơ̆p ta tŏk phun pă tŏk tra. Ƀơ̆ng lăng, lông lăng. Yuan mơ̆ Yuan. Tŏk mơ̆ Yuan. Lĕ rao bơ̆n mơ̆ lĕ. Bueno. Ñu ƀơ̆ng bơ̆n mơ̆ lĕ. Không sạch sẽ ñu lĕ. Yuan anai lĕ. Čar arăng. Bolivia. Lô anai mơ̆n năm kuai ôh. Lô anai. Costa Rica anai. And this is salad, cabbage salad, and this is yuca. In English, it's cassava, but nobody calls it cassava. And pork. The pork have to be in, huh? If you want, I can serve you, but it won't be the touch that it is because I'm still waiting for the line. Okay. Nicaragua anai. Honduras. Honduras, ya. Jing hơi anai, anai, Jrai anai. Steven. Mlam. Vicky, Jrai anai. Sơkai Jrai ƀing. Anai čar kơ anai kơ. El Salvador anai. Čar gah Tây Ban Nha sa lĕ anai. Lŏng ƀơ̆ng, yes. Lai. Anai ră. One and million, but Steven say it's not fair. Oh, yeah. Čar. Djơ̆ hrơi lĕ anai, arăng tui ngă lĕ, ngă lĕ kơt lĕ, ngă lĕ kiăng rĭm čar. Hola. Kiăng rơđah, kiăng Gracias. Čar ƀơi hĭn tơlơi hơdip ñu, tơlơi ƀơ̆ng ñu, tơlơi văn hóa ñu anai. Tơlơi giao tiếp ñu anai, arăng lăng mơ̆ng anai mơ̆n mơ̆n. Là, ok. Adentro tiene frijol y azúcar. Es dulce, sí. Mơ̆ng anai mơ̆n dah kơ, Gracias. And calabaza, pumpkin, it's sweet. And it's like a tamale. Oh, oh. Please, please. Plantain. And put the Yua ră tơlơi hơdip arăng mơ̆ prăk mơnuih sĕ, mă phung rup Yuan klin ôh. Ñu nao pơ Mi, ñu mŭt pơ Mi. Guatemala jing čar Mexico. Samơ̆ prăk Mi mơ̆ ñu ƀơ̆ng, ñu mă. Việt Nam. Việt Nam. Kơnang kơ Mi mơ̆ ñu kơnang. Gah Hội đồng Nhân quyền ñu nao pơ Mi mơ̆. Anŭn ta ƀuh. These are very good. Can we take that? No, put together in one plate for me, please. Tamalito es chuchito. Yeah, I like tamales. I like similar, similar. Thank you. Oh, it's okay, it's okay. I like picante también. Yua anŭn mơi dŏ čar dih, dŏ čar anai. Mơi kiăng hơpran chicken curry, curry chicken. Ƀuôn sang ta. Leh djru yom thư kơ ană plei pla ta brơi ƀuh hơbĭ dŏng drek tơ Yuan anai. Yua sĕ anŭn mơ̆n. Oh, what's the country? Mơ̆ng anai mơi dah brơi ih ƀuh, leh mơi thâo brơi pran. Brơi tơlơi hơdip, grăp hơdip mơ̆ng kơ brơi blĕ. Ană ƀuôn sang thâo tơl glĕ pă nao pă nao dŏ năm bor. What country is this? Kơ tơlơi phiăn. Hơdip ƀă, ơi ga, đĭ lă kơ hlâo dih. Ôh, kơ ta ră anai. Tơgơ̆t ta hơdip lă ta kiăng ngă. Mrô sa, kiăng lŏn ala, plei pla. Kơnung djuai, ană bă. Puerto Rico anai. Mă bê ta, kiăng pơtao ta, yơh ta kiăng ngă. Puerto Rico. Ta kăn kiăng lŏ mơ̆. Arăng tŭ juă sang anŏ prai, ơi yă. Mă kơnung djuai ta. Kiăng mă tai, kơ lŏ pih pang dah rin, dah ram. Sang anŏ plei pla ta mơ̆ yơh. Tŭ arăng čar arăng tŭ čang čê đôč ñu mă yơh. Jamaica. Đa lu ayŏng adơi ta dŏ jrŭk lian, đa lĕ ƀuh kơdŏ hăng Yuan ñu mă, đa lĕ ƀuh kơdŏ hăng Mi kơjăp, ƀôdah kơdŏ hăng Prăng yơh klă. Mơ̆ pih pang prăk ƀu hmâo anŭn klă ôh kơdŏ čar arăng. Ih dŏ čar arăng anŭn. Kơnơ̆ng ih hmâo prăk, ih ñrăng pral, ih hmâo prăk, ih dŏ čar arăng ñu mă yơh. Pơ ih tơnap tap lĕ, ruă duăm. Čar ta, čar ta yơh. Čar ta ih triăng, ih hmâo, ih triăng lĕ ih hmâo sĕ hŏ. Anai yơh. Hola. Pơ ih lah ih kơ pĭt. Mă yăm anai ih ñum ih kăn lah mơ̆. Samơ̆ ih dŏ čar arăng ta ih lah ih hmâo tơlơi hơdip ôh. Sang ih thoi mơ̆n anai, ih thoi mơ̆n anai. Pih pang kông gơnam. Yang bui, Virgo. Bui čar ta. Para gratis. Gracias. Leh dơ̆ng, sĕ hŏ ñu ƀơ̆ng ta. Lŏn ala ta, ƀu hmâo kơƀah ôh, ih nao pơčư̆, hơdip pơčư̆ lu mơ̆. Hmâo pô pơčư̆ ih ƀơ̆ng. Dah ih nao pơ ia, čơkah ia kan, kan ih mă. Nao pơčrŏh mơ̆. Klir kơtŏp, ƀôdah, reng, dang mă, ih dui mơ̆. Việt Nam, Mexico, Mexico, yeah, number one. Yuan prai. Tamales. Lir, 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 mơ̆. Lir, lir, nep, kơkot, sĭ mơ̆n. Yuan, ya. Prai kơ ană ƀuôn sang. Hey, go try number one over there. Number one. 10 number one. All over there. Yeah, go all over there. Yeah. 10. 10. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus number uno. Yeah, number one. It's okay. Yeah, anybody. Welcome anybody. Jesus, go, Jesus. Hola. Lăng rup ta pô, lăng rup ta pô, kơnar kơ lĕ. Lăng la ta pô, mă pô ta pô, ta pô čar. Čar ƀơi mơ̆ lĕ ngai. Čar mơ̆. Dua. Biă mă ñu hrơi lễ anŭn lĕ. Lĕ, lĕ, čư̆ ia kơ ñu. Ƀu hmâo hrơi lễ kơ̆t kăn. Arăng kiăng ta pah dơr lĕ. Ñu yua ƀơ̆ng mơ̆ng kơmpuan ta. Tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai, tơlơi kơdrăp sum ao čŭt anai. Ơ lơi. Tơlơi hriă anŭn tui tui. Yua anŭn anai arăng kiăng pơgăp. Mơ̆ng anai pơgăp. Lĕ yes, I'm live. Việt Nam ñu yua anŭn, 30 tháng 4 anai. Ñu yua chống Pháp chống Mỹ, ñu yua thâo anai. Ñu lĕ, ñu yua mơ̆t lĕ tui ñu lĕ, ƀu rĭm hrơi anŭn ñu ăt yơh. Việt Nam anh hùng ñu lĕ. Yua lĕ anh hùng. Việt Nam xâm lược xâm lăng, arăng ƀu kiăng juăt USA. Ñu, kiăng juăt ñu, ƀu kiăng juăt ñu. I cannot hold it. I just wanna see the food. Čar Mi anai. Ñŭt yơh kơ ta, ta tui tơmŏk. Anai, ană ƀơ̆ng, ană Mi, ană ƀơ̆ng, ană Mi. Bánh quy Mi. Anai mă tơ phao mơ̆ng Trung Quốc, ƀu yơh. Arăng pơtŭ pơ phao, hiư̆m pă ñu, ñu pơtŭ pơ anŭn, pơ mông ñu, ñu lĕ anŭn, tên lửa ñu anŭn, ƀing pơ mông anŭn. Pơ mông čê ñu lĕ ñu pơ mông ñu trơi ñu pơtŭ anai arăng ƀuh. Anai sơn mơ̆ hmâo kơ phuĭ arăng, ƀu yơh. Samơ̆ arăng ƀu kiăng ngă tơ ñu ôh, yua dah kơ arăng soh tơlơi phiăn quốc tế anŭn arăng ƀu kiăng ngă. Tơdah arăng ngă lĕ arăng prai lu arăng ƀuh ană mơ̆ng tơña Đêga ta. Ñu xâm lược pih mơ̆n anŭn arăng ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ arăng blah tơ ñu ôh jing. Blah ñu brơi ta blah kơ ană ƀôn sang mơ̆n anai yơh, gơ̆ soh, ih ƀuh arăng thâo kơ tơlơi anai mĕt wa. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai hlâo abih mông laih. Kâo mơi mơthưr laih pơdŏng abih bang tơlơi asăp mơi ruă ruê kiăng ih ƀuh lăng rup. Mĕt wa ayŏng adơi tơdŏ čar tač rơngiao anai lĕ, mơdah kơ mlam anai. Pơta anai lĕ hrơi 7 pơ ñu tlam, hrơi 6. Yua anŭn mĕt wa. Mơ̆ng bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Kâo hơ̆k mơak mĕt wa, ƀôn sang ih kơ lăng asăp mơi ruă ruê. Ruă lĕ ih lăng video anai. Anŭn brơi ih lăng video anai, ih thâo mưn, ih thâo krăn kơ abih bang mĕt wa. Ih ngă. Lĕ wơ̆t lĕ hơdip pơtă krăp mông krăp lĕ blĕ kơ ta kiăng. Yua anŭn mơi mơthưr ta ƀă anih ta ƀă plơi. Kâo hơ̆k mơak ih mĕt wa. Ih kơ lăng mơi đŭ anai, mơi đih čar Thái, Thái Lan, tar ƀar.